Bang Panjul, Bang Panjul, apo? Apo lai apo? Apo namo? Apo namo? Bang Panjul urang ma? Naiak ko siko ah. Aden asli urang Solok Selatan, Kampuang Muaro Labuah. Ko lah kampuang den. Kawasan Saribu Rumah Gadang ko, ko lah kampuang den. Ha, lah. Lah tahu. Ko kawan den sajak di ketek. Yo. Namonyo Putra Sameri. Jadi, ado saketek carito ko sanak. Nan ka den cariton tentang Muaro Labuah. So, di Muaro Labuah ko ado karambia ndak? Karambia ndak ado doh. A nan ado? Kambiu. Kambiu. Mancaliak kamera ko ah. Kambiu ado yo. Kambiu ado di Muaro Labuah lah. Ah, karambia ndak ado. Ah, apo cik ai ko ya, ai? Ah, ko ai ah, ah, batang aia ko ai ah. Ah, lah. Di Muaro Labuah, so, ado ndak batang aia? Ah, batang aia ndak ado doh. Apo nan ado? Batang ayu yang ado. Ah, batang ayu ado lah. Di Muaro Labuah ko ado ndak merah? Merah ndak ado juo doh. Apo nan ado? Ah, sirah ado yo. Sirah ado lah. Tu kampuang den lah. Ah, iyo. Alah. Jadi apo lai? Di kampuang, di Muaro Labuah ko ado ndak sadonyo? Ah, ndak ado sado doh. Apo nan ado? Adonyo Mukalino. Mukalino lah. Sadonyo Mukalino. Ah, tu. Apo lai yo? Apo rancak lai? Ah, Desu dah tanyo ka den. Hah? Desu tanyo ka den. Ado ndak ado ka den tanyo? Tanyo lah. Lah. Tanyo lah. Ndak ado doh. Ndak ado kini tanyo. Tanyo lah. Ndak ado kini, habis, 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 habis. Ah. Kalau di Muaro Labuah ko ndak ado bae doh. Ha. Apo nan ado? Bae ado, bareh nan tak ado. Bae ndak ado doh. Ah, berarti ndak asli Muaro Labuah sauleh doh. Lah lupo kampuang mah. Tantang lamo di Pakanbaru. Bae ndak ado doh lah. Ha, ado lah. Bae paja tu aje, bae paja tu aje. Oh, kan. Ah. Apo ko yo? Ah. Apo doh? Ndak ado tu pun nak, ado tu sudah nak. Ndak ado doh. Di Muaro Labuah ko ndak ado baenyo, se lupo ah. Ah, tu. Nan ado di Muaro Labuah ko page. Page kapalo tu je kan. Alah. Yalah. Di Muaro Labuah ko ado ndak ula? Ha, ula ndak ado doh. Ndak ado ula doh. Adonyo ulau. Ha. Di Muaro Labuah ndak ado ula doh, guys, ya. Nan ado ulau. Ha. Apo lai? Ado ndak di Muaro Labuah ko banda? Hah? Banda. Banda, banda, oh, banda. Banda, banda ado. Ah. Cuma bahasonyo beda. Ah. Banda Gadang ado, tapi di siko bandau namonyo. Tatap Bandau Gadang. Ah, itunyo. Ah, bandau. Lah, kau putuih tele bangapo kau mangecek dengan rame-rame arang kau tu. Apo dah yo? Apo dah yo? Apo lai? Ah, di siko ado ndak namonyo masajik? Masajik ado. Oh, yang ndak ado? Nan ndak ado tu. Apo? Masjid. Masjid. Masjid ado. Jadi? Ado. Masajik ado. Nak manyambuang kau masuk. Dengan megami kau kali mah. Apo dah yo? Di Muaro Labuah ndak ado. Carito dulu, ko banyak rumah gadang di siko. Tunggu dulu. Di Muaro Labuah ndak ado inyo. Nan ado apo di so? Ado no ino. Ino, ino ka ino yo. Ino ka ino yo. Sudah ino, ino lo liak. Ah, dikiro di Muaro Labuah ko ado ndak lapie di Ampuang? Eh, di so. Lapie? Ya. Lapie ndak ado, lapek ado yo. Lapek tu yo mah. Lapek tu mah. Limpiang pinyaram ado tu mah. Ko lah ka efek kanai maralek, ado ndak lapie? Ah? Apo? Apo? Lapie. Kelap. Kau sakik kau. Lah. Lapie ndak ado doh, beh ado yo. Beh, ndak, salah. Ah, tu. Salah tu. Banyaknyo luponyo lamo mantau Pakanbaru sanak yo. Di siko ndak ado lapie doh sanak. Nan ado lapiu. Lapiu gin deh. Oke lah sanak. Ah, iko lah kampuang awak lah. Apo namo? Apo namo? Kuah. Solok Selatan, Muaro Labuah. Oke, sanak, saksikan untuk video selanjutnya, sanak. Bersama kameramen kita, ATD Pro, dan narasumber kita, Putra Sameri. Oke, guys. Yuhu.